Aduh, masya Allah, nyeri amat ini. Bu, beliin asi 2.000. Aduh. Maaf kok, kagak sengaja. Gitu doang. Ah, lu pakai ketawa lagi. Ah, yang kesel gua. Lagian, keselnya sama siapa sih gonggong kita dicabut, buset dah. Aduh, bete amat ya sendirian. Pengen ini, pengen itu, tapi apa dulu ya yang dimakan yang enak ya? Gua tuh coba. Nggak tahu. Jomblo-jomblo bahagia. Biar Asoy dukung terus kami ya dengan cara like, komen, dan share. Terima kasih. Ini dapat 2.000 nih. Ya, dapat 10. 2.000. Iya. Nggak boleh ngutang apa nih? Ah, Ayo nih, makasih nih. ya. Masa hari gini beli nasi 2.000, 10.000. Bu, beliin asi 2.000. Ini si hujan. Ntar hujan, ntar berhenti. Ntar hujan, ntar berhenti. Ntar kencing, ntar kentut. Ntar kencing, ntar kentut. Ah. Lewat jembatan aja. Ayo sono terang noh. Lewat jembatan sono mah enak noh. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 Aduh, masya Allah, nyeri amat ini. Aduh, bete amat ya sendirian. Pengen ini, pengen itu, tapi apa dulu ya yang dimakan yang enak ya? Aduh, kerupuk dulu. Apa ngopi dulu? Apa ini dulu? Sudah habis ini. Aduh, mana ini? Lah bocah pada kemana? Sepi bener ya? Ada. Aduh. Sama tuh jembatan lewatnya aja. Singkong siapa sih nih? Gua cabut juga nih. Ah, kesel banget gua. Keras banget lagi nih singkong. Siapa tuh lagi nyabut singkong? Woi! Buset, Pak. Apa sih? Dan cabut singkong kita nih. Gua lagi kesel. Elah, kesel-kesel jangan dicabut singkong nih. Ntar diomelin. Gua amat ah. Gua pokoknya gua kesel gua. Kesel ngapa sih? Pacar gua nggak tahu kemana. Buset, gara-gara pacar doang, kirain ngapa? Gitu doang. Ah, lu pakai ketawa lagi. Ah, yang udah kesel gua. Lagian, keselnya sama siapa sih gonggong kita dicabut, buset dah. Takut sih gue ini. Jembatan begini aja susah. Bagaimana jembatan Siratul Mustaqim? Duh. Lu lagi oyak-oyakan mulu, tau orang ngeri. Ah, gue tuh. Ngol. Ah, kesel banget. Min, ngapain lo? Apa sih kok? Gua aus banget gua. Aus. Ah, elah. Ah, woi, gue jadi habisin. Ntar gua balik lagi. Ah, Gua lagi kesel banget. Kesel. Pacar gua tahu kemana, gua tungguin lama banget. Ya elah, pacar dipikirin. Perut gue nih pikirin gimana? Ngapa perut lu? Itu diminum. Ntar gua beliin lagi, tuh warung deket ya elah. Tenang aja, Pak. Lagi kesel biarin ke situ. Kesel nih gue saking keselnya tuh sesajen gue sampai banyak tuh, lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh, lihat tuh. Belum dimakan orang tuh. Gunting ini makannya kerupuk. Apa ada apanya? Susahnya hidup. Nyebrang jembatan kali susah bener. Aduh. Woi, ngapa kok nggak sengaja? Nggak sengaja. Badan segini gedenya nggak kelihatan. Itu aja marah. Ah, lagi sih. Jalan nggak lihat-lihat. Mengapa cowok lu kemana emang? Tahu po, gua bingung lah. Gua tungguin lama banget masa. Terus? Dari tadi bangun mulu dari tadi. Apes deh gue. Mana emang ya? Woi, datang mau minum aja. Bodo amat, gue lagi kesel tahu. Kesel. Telepon dari tadi susah banget sih ini orang. Tidur apa ngapa ya? Mau ngapain sedih? Itu jangan pikirin cuma gampang dicari. Sedih gua po, gua pacaran kok udah setahun po. Iya, apalagi gue udah baru seminggu. Ya elah, baru seminggu cuy, ngapain pikirin? Nih yang udah setahun nih, nggak apa-apa sedih juga ya. Sedih dipikirin. Woi, ngapain lo? Datang-datang minum. Waduh, Waduh, gue enak banget. lagi. Jangan tunggu beli lagi. Jis, enak banget. Lu kagak tahu ya ini gue lagi sedih tahu. Apa sih lu pada sedih mulu? Gue cowoknya ditunangin sama maknya. Gimana? Gua dong. Nah, Pun dia kabur yuk. Ya elah, siang amat Semuanya. hidup lu. semuanya dah. Kayak gua dong. Tuh. Kenapa lu? Iya dong. Gua harus mutusin cowok gue. Buset, kami mutusin cowok girang Iya, banget. puas banget ya. Ngapain dipikirin? Dia selingkuh, gua selingkuhin lagi. Wih, mantep Yuyun mah, itu. ya nggak? Iya. Iya, kok. Iya, mantep. Nah, banyak. Kayaknya kita traktir deh. Iya, tuh, cabut ke banyak. Iya. Ya mana nih gue dari tadi No, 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 no. Numpang-numpang lagi seneng kok. Masa keripik doang. Iya, kan dapet cowok selingkuhan lagi. Iya, doain ya. Iya. Kenalin dong sama kita-kita, cowoknya mana? Kembung-kembung dah kita. Dikasih es lagi aja. Tuh, dua ada tuh. Pertama, yuk. Yun, yun. Masuk ke yun seger. Lah udah lu protes mulu. Makan aja dulu itu. Makan Ngambang minum. yun, gua rasa yun. Ngakak banget. Udah bersyukur aja lah dapat keripik. Makan. Makan. Sama lewat bakso. Ngapain dipikirin cowok sih ya? Iya. Udah tenang aja, cowok mah jangan dipikirin. Ntar juga ada yang dateng. Kok utang ya? Tuh cowok dateng tuh. Kan? Cowok kencur begitu. Tuh. Buset, kayak kecil juga cabai rawit, Po. Singgusan lu mah. Po, kenapa anak bau kencur kayak gitu dikasih jodohin buat kita? Tahu. Ya, ntar juga lama-lama gede. Emang apa sih? Gile, nungguin bangkotan kali. Ngomong-ngomong, nasib kita sama ya diputusin yun. Gue mah kagak diputusin dong. Kan gue yang habis mutusin. Banget lu yun. Ya seneng lah. Bener ya? Gue ada ide nih, gimana kalau kita bikin grup? Grup apaan tuh? Jojoba. Apa tuh Jojoba? Nggak tahu. Jomblo-jomblo bahagia. Iya, nanti juga bahagia, tenang baik. Ini mantap banget. Iya, kan biar kita bahagia. Iya dah, iya dah. Iya deh, iya deh. Tapi ada syaratnya. Apa tuh? Nih, dengerin ya. Kalau salah satu dari kita ada yang jatuh cinta harus lapor ya di grup ya. Oh, lu kayak Pak RT aja lu. Ah, Ya biar RT RW. iya ya. Ya biar adil, biar tahu. Iya dah, gue ikut dah, gue Gue ikut. ikutin deh. Setuju. Boleh. Ya udah. Lapor ya, jangan lupa. Iya. Setuju nggak? Setuju, setuju. Boleh. Gue coba nih ya. Iya, gue dukung dah. Gue coba. Udah jangan galau-galau mulu. Udahlah, udahlah. Iya, dia kan habis Tinggal minum pasang tiga spanduk gelas. di sini. Lu udah ngeliat, Gua lu lihat tuh. coba. Habisin minumannya. Iya dah. Tuh, lu kerupuk lu makan. Habis ini bakso ya. Habis ini bakso. Ya, habisin dulu. Dah, kerupuknya. Malah nih. Dari kopi gratisan ya, makan gratisan susah bener. Bisa aja tuh si Ujun ya. Iya. Bikin jojoba. Oh. Apaan kali tuh itu bocah? Jom-jom lu bahagia katanya. Oh. Wede, mana girang bener. Iya dah, gue habis putusin cowok hari ini, gue puas banget pokoknya hari ini. Putusin cowok. Idi. Iya dong. Ini dia nih. Kesempatan nih. Mumpung-mumpung jomblo. Sih lu kata, Enggak apa-apa. omongan gue curiga lu bisik-bisik begitu. Ini ngomong-ngomong mau kemana ini? Gue mau ke depan. Kita anterin yuk. Lu di mana emang? Di belakang. Ngapain? Biasa. Sendirian. Sendirian. Dari tukang kopi yang keliling kan biasanya ada tuh pakai motor. Duduk bentaran. Romannya haus banget sih lu dari tadi. Iya, orang mau lu sadar diri lu beliin gua air. Mau minum? Haus. Galon, mau galon. Biar bener apa Bil? Ayo. Ayo. HP-nya aku taruh sini ya. Iya. 1, 2, 3. Sebakul, oh, sebakul. Oh, enak ya kelihatannya. Seri. Bocah. Bil. Bukan, Pak, bukan. Lah, udah gede. Nggak apa-apa, Bu. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Duitnya mana lagi ya? Bensin juga ini sama cewek. Oh. Nggak ada air mineral yang gelas. Oh, no, di dalam ada. Oh, no, aku bikin, no. Oh iya ya. Aduh. Emang apa punya gelas? Yang Lah. kosong apa, no? Nah, piringin aja po, biar sekali minum habis. Ya, empo nggak paham nih. Nah, makanannya kuaci lagi. Ini makanan sehat po. Iya, gitu juga irit di kantong ya. Sehat sih po, bisa banget. Iya lah. Ini mah 3.000. Ya, yang tak irit amat tong. Ini berapa duit ini po? 1.000. 1.000. Masih ada kembalian kalau begitu. Permen nggak ada permen? Nggak ada. Aduh. Nah, ini nih, gope. Ah, seciki po. Ya iya, irit itu. Ah, Ciki gope po ya? Iya, nih. Ah, ini berapa po? Irit 1.000. Nah, ini aja po. Iya lah, Emak. Nah, ini po, 2.000. Pas ya. Kasih ya. Po, bagi sedotannya 2 ya, po. Nggak banyak amat orang. Ya biar romantis, po, minum berdua. Begitu. Iya. Segelas berdua. Lah, kayak lagu. Bu, segelas berdua. Wah, itu kepo Yuyun itu yang Bang Kubil. Po. Bil, buat siapa itu minumnya? Hah? Buat siapa minumnya? Masa? Ya, no. Oh, begitu. Lah iya dong. Oh, ya dah. Po ya. Ya. Kubil punya cewek juga itu dia. Wah, iya tuh bener tuh lagi pegang-pegangan tangan. Wah, iya tuh. Kubil itu sama Yuyun. Seramat itu dia. Saya bahagia bener dia. Kayaknya harus bilangin ke Pomin nih. Buseng air Ya, seenggak-enggaknya mutul ke. Kita biarin dah daripada kagak, gue udah haus. Om Mimin. Wah, Apa? Om Mimin, tadi kita ngeliat Oh Yuyun loh. Oh, Yuyun kenapa? Bang Kubil lagi pacaran. Ah, di mana? Oh, sawah tadi. Kok bisa? Wah, kok bisa sih? Wah, si Yuyun. Kok bisa? Tahu. Tahu dah ono. Pegangan tangan lagi. Yo, bukannya dia yang bikin persyaratan ya? Makanya. Kok dia yang langgar sih? Lah, terus dia di mana sekarang? Lu masih sono tadi pegangan tangan lagi mesra banget. Yuk, yuk. Elah, lu mah jajanin gua beginian. Banget cerita. Iya tuh dianya tuh. Si Yuyun noh. Ya. Ayo kita sana yuk. Yuk. Sana. Gimana sih, Yun? Apa sih, Min? Katanya kalau pacaran harus laporan. Siapa yang pacaran sama dia? Lu gimana sih? Ngapain? Lu lagi, Bil. Apa? Lu karena si Amoy, lu karena pacaran pegang-pegangan tangan. Ih, ngapain gue pegang-pegangan sama si Kubil? Si Amoy lagi pegangan tangan. Bisa Si Amoy jadi dengerin bocah. Ini mobil lagi. Enak kan mobil dipegangin tangan. Ih, emang apa jadi gue disalahin kok? Eh, katanya harus laporan dulu, Yun, sama lu. Tapi gue gak ada apa-apa sama dia, gue cuma ngobrol aja, Min, tadi. Gue gak pacaran. Beneran dah. Lagi gue kagak mau lah, gue masih Kubil. Oh, udah pokoknya lu melanggar aturan, Yun. Udah gue ikut-ikut aja. Eh, ikut, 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 ikut. Udah yuk, yuk. Ikut aja lah. Apaan ini? Temenan gue kan hancur aja lu. Gua nggak demen dah ikut ini. Putar dulu. Bicara ya, Pak. Lu, Bil. Biarin gue ikut sama gua lu. Ngapain lu diikin belakangan lu? Biarin lu. Weh, Makan. Woi, hujan, woi. Bodoh. Waduh, gua hujanan. Aduh, Keparahnya. Ih, gua ngapa-ngapa gua dikit begini. Ya ilah, mana hujan lagi. Woi, tolongin gua hujan. Aduh, kacamata gua. Aduh, topi gua, woi, hujan. Gue banget gua. Gila. Ah, udah keren-keren begini. Dapat cewek kagak diikat gua lagi. Rebung semut. Huh. Ah. Bangetan itu si Mimin. Ah, mompo sih. Walak bener kayak Helder. Ih, takut gua.